Tingnan mga titing ko ating nga tama it. Nya matim busonda nga tama it. Tak mau. Pauna yun. Sir, nangabak kati 1 billion itiloto. Pauna yun. Billion. Sir, saan ka unay excited? Han mo pa inaala. Amok nga han ko pa inaala. Uri ka man. Huh? Di, baliktad tuloy, baliktad. Sir, umay mo man kit di alaan daytoy na pangabakam nga 1 billion. Ay, alisto lang dito. Alaan ka ta sa 1 billion. Kailangan kasapulan. Ito talaga bagtit mga to. Kailangan kasapulan ko na pala. Kasapulam ti mangalati barangay certificate kun doa nga valid ID. Ay wala damo ti valid ID kit dia. Mangalakati police clearance. Oy nalisto lang dito lakto ta police clearance. Sa kanto mangalati nga dito eh. Nga ito eh. Police record. Tilagdama ito. Dapat puti police record. Wala kang pinabalaw. Tapos, mga lakati ay idi nabalod ka nga nakalupot ka ti kulay orange. Nakaro ka mo. Awang tigas day. Awang tigas day. Sige talaga mabusbusor na kanya mo na. Sir, joke lang. Joke lang. Ngayon sa kanya talaga. Ket ita aglugan ka ti jeep. No nakalugang kanto ti jeep adda makita mga babae. Iyawat mo to di kwarta kanya na. Ibagam te pasuyo. Apit talaga mga iyawat mo talaga. Apit. Talaga bagtit ato. Tapos bumabakan ton. Tapos magnakan to ti 2 meters. 2 meters. Tapos sidik mo talaga yun 2 meters. Saan pa idayjay sir? Magnakan to idjay taltalon? Magnanak pa taltalon? Tagdip na sabi magnanak pa taltalon? Talaga dahil tuno makapagnaka di taltalon 50 step back. Step back 50 step. Okay. 50 step. Tapos addan to makita mga building. Apo iso nga tadi pang claim ato. Talaga. Saan sir? Umuli ka pay idjay agdan. Madi ka aglugan jay elevator ta dadaol. Diyos ko pa kaya nun. Nakangatokan. Magnaka ulit manen. Inka adda makita mga tiyandaan. Inka pa lang gumatang ti ice water. Amok nga nabannog kan. Diyos ko. Igatangan naktumet ti may sanga ice water. Diyos ko, manjak ka mo ato yan. Tuno makagatang kan adda makita mga tricycle. Surutem jay tricycle. No anya papananano aglikus kamay. Mabannog ka takong pangamon. Tapos adda makita mga birthday yan. Apa man di birthday yan? Engkanto pa ilang mangan aldawon. Mamugmuro ka niya kung pigis-pigisan kan. Tapos
isuputan nakpay lang ti igado. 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 Ay, anak nakaala ka ti igadon yung tamanen. Wala na banog ako. Kat itan magna ka ti 300 meters away. Okay. Magna 300 meters bagay. Ay, nakapangana mo to. Oh. Malpas jay 300 meters kumanigid ka. Dire-diretso lang ajay. Tapos malpas di dire-diretso kumannawan ka. Dire-diretso ajay. Adda makita mga rotonda. Apo isong nga taan di pag-resiba ako. Saan pa sir? Ni talaga. Aglikos-likos ka jay rotonda. Ngam ay ta, likos-likos na peta rotonda nga. Tapos dire-diretsyon tumanen. Diretso, naglikos na diretso. Sakan tumanen, kumanigidin. Malpastikan nigid, kumannawan ka. Malpastikan nawan kan nigid. Sakan to agsuble jay rotonda. Madikon. Tapos adda makitam nga bulaan iti STL. STL. Nunuto aja baga na to. Adda makitam nga kubrador di jay. Agtayaka pa lang amangan no maswerte amman ti mga bakan. Malpas ka makataya. Marin sampay kita. Malpas ka makataya. Engkanto ijay plasan. Sigurado nga tada ito yan. Saan pa sir? Talagang. Apay nagalas to ugalim. Nagalas to ugalim. Naalalas kanyan sir. Sumumbat nga. Surat. Sumumbat nga surat. Dakas to ugalim. Tapos adda makitam nga pulubi. Tapos hindi pulubi. Ijay mo to damaginin kasi mandikmut amuno ti ayan man. Binanug na lang.